מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קד עמוד א'. גייען מיר ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון הבדלה, איז לאמיר אנהייבן דרייצן שורות פון אויבן גופא, ממש אנהייב פון די שורה וואס הייבט זיך אן גופא. זאגט די גמרא אזוי, גופא אמר רבי אליעזר אמר רבי אושעיא, האט מען פריער געלערנט אז רבי אליעזר האט געזאגט בשם רבי אושעיא, הפוחת לא יפחות משלוש, והמוסיף לא יוסיף על שבע, אז דו גייסט מאכן הבדלה, און מיר גייען דא דערמאנען חילוקים, ווי למשל המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, זאגט ער כאטשיג דריי חילוקים זאלסטו מאכן, אבער גיי מיר נישט מאכן מער ווי זיבן חילוקים, אדער דריי ביז זיבן אבער נישט מער און נישט ווייניגער. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אומר הבדלות במוצאי שבתות, ובמוצאי ימים טובים, ובמוצאי יום הכיפורים, ובמוצאי שבת ליום טוב, ובמוצאי יום טוב לחולו של מועד, דאס הייסט כ'האב פינף חילוקים, יעדעס מאל ווען א שבת גייט ארויס, א יום טוב גייט ארויס, א יום כיפור גייט ארויס, מאך מיר הבדלה. אבל לא במוצאי יום טוב לשבת, אבער נישט ווען ס'קומט אריין א מוצאי יום טוב צו א שבת, דאס הייסט אויב מוצאי יום טוב פאלט אויף פרייטאג צו נאכטס, איך האב יעצט מאכן הבדלה פון יום טוב וואס איז ארויסגעגאנגען, איך גיי מאכן קידוש פאר די שבת וואס קומט אריין, אין אזא פאל מאך איך נישט קיין הבדלה. פארוואס? דאס איז אזוי ווי די משל וואס האבן מיר שוין פריער דערמאנט. די שבת, וואס די קדושה איז אסאך העכער, ווערט כאילו צוגעגליכן צו דעם קעניג וואס קומט אריין אין דעם שטאט. די יום טוב, וואס זיין קדושה איז אביסל ווייניגער, איז אזוי ווי די שר וואס איז דא אין די שטאט. איז ווען איך האב א קעניג וואס קומט צוריק אריין אין די שטאט, און די שר גייט ארויס, צו וועם וועט יעדער גיין? יעדער וועט גיין באגלייטן אריין דעם נייע שר, דעם נייעם קעניג וואס קומט יעצט אריין וועט יעדער איינער קומען מקבל פנים זיין. איז דער שר וואס גייט ארויס, ער וועט מוזן אליינס ארויסגיין, ווייל דער קעניג אליינס קומט יעצט. איז פאר דעם האט נישט קיין פשט צו גיין מאכן הבדלה פאר די נידעריגע קדושה, פאר די יום טוב וואס גייט יעצט ארויס, נאר ענדערש מאך איך קידוש און איך בין מקבל פנים די נייע קעניג וואס קומט דא אריין. אבער זאגט די ברייתא ווייטער, הרגיל אומר הרבה, ושאינו רגיל אומר אחת, איינער וואס קען די לשונות, ער קען מאכן אפאר חילוקים, קען מאכן הרבה, אבער דער וואס איז נישט רגיל, איז אחת, איין חילוק מוז ער יא מאכן. איז פרעגט די גמרא, זע איך דאך קלאר פון דא, אז איינס אליינס איז גענוג. דו רבי אליעזר ביסט מיר געקומען זאגן בשם רבי אושעיא, די מינימום וואס איך מוז מאכן איז דריי, ווען דא זע איך קלאר אז איינס אליינס איז גענוג. ענטפערט די גמרא ביסטו גערעכט, תנאי היא, דארפסטו וויסן א מחלוקת תנאים, צו איך מוז האבן כאטשיג איינס, אדער איך מוז האבן כאטשיג דריי איז א מחלוקת תנאים. דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, בנן של קדושים אומר אחת, די תנא וואס מען רופט אים אן בנן של קדושים, ער האט געזאגט דו מאכסט א הבדלה, איין חילוק דאס אליינס איז גענוג. אבער ונהגו העם לומר שלש, אבער למעשה די ציבור האט זיך נישט אזוי געפירט, נאר די ציבור האט זיך געפירט אזוי ווי די תנאים וואס זיי האבן געזאגט אז מען דארף האבן דריי חילוקים. זע איך פון דא אז ס'איז א מחלוקת תנאים, צו איך מוז האבן איינס, צו איך מוז האבן דריי איז א מחלוקת תנאים. עס קומט נישט פרעגן קיין סתירות צווישן צוויי ברייתא, יא, איינס איז אזוי ווי די תנא וואס האט געהאלטן אז איינס איז גענוג, און די אנדערע ברייתא איז אזוי ווי די תנא וואס האט געהאלטן מען דארף האבן כאטשיג דריי. פרעגט די גמרא, מאן ניהו בנן של קדושים? ווער באקומט דעם טיטל, ווער איז דער תנא וואס מען האט אים אנגערופן בנן של קדושים? זאגט די גמרא, דאס איז ר' מנחם בר סימאי, דאס איז ר' מנחם בר סימאי. ואמאי קרו ליה בנן של קדושים, פארוואס באקומט ער דעם טיטל? זאגט די גמרא, דלא אסתכל בצורתא דזוזא, ווייל ער האט אפילו נישט אנגעקוקט א צורה וואס איז געווען פרינטעד אויף א קוין, דאס הייסט ער האט געהאט אזעלכע אפגעהיטענע אויגן, אפילו אויף אזא צורה האט ער נישט געוואלט קוקן. וואלט קען מיינען אפשר די תורה זאגט אונז אל תפנו אל האלילים, זאלסט נישט אנקוקן אלע סארט געטשקעס, איינגעקריצטע זאך, א צורה וואס א מענטש מאכט, איז פאר דעם אפילו אויף א צורה וואס איז געווען אויף א קוין, וואס דאס איז א באקאנטע זאך, יעדער ווייסט וואס דאס איז, דאס איז בעצם האט בכלל נישט גארנישט צו טון מיט עבודה זרה, דאס האט ער אויך נישט געוואלט אנקוקן, איז פאר דעם האט ער באקומען דעם טיטל בנן של קדושים. איי פארוואס בנן של קדושים? ער אליינס איז דאך דער תורה'דיגער מענטש, ער איז דאך דער מענטש וואס גיבט אכטונג. נאר וואס, די חינוך האט ער באקומען פון זיין טאטן. דאס וואס ער האט עס אויסגעלערנט פון וואו האט ער דאס געזען? פון זיין טאטן. איז די טיטל האט ער באקומען, אבער ס'איז דאך בנן של קדושים, כאילו די גאנצע זאך קומט פון זיין טאטן, פארדעם באקומט ער דעם טיטל בנן של קדושים. זאגט די גמרא, שלח ליה רב שמואל בר אידי, רב שמואל בר אידי האט געשיקט א מעסעדזש צו די בני ישיבה און האט געזאגט, חנניה אחי אומר אחת, זאלסטו וויסן מיין ברודער חנניה, ווען ער מאכט הבדלה, מאכט ער טאקע נאר איין חילוק. אבער זאגט די גמרא ולית הלכתא כוותיה, די הלכה איז נישט אזוי ווי אים. אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי, המבדיל צריך שיאמר מעין הבדלות האמורות בתורה, אז דו גייסט מאכן הבדלה און דו ווילסט אנהייבן צו דערמאנען חילוקים, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, קענסט נישט אויפמאכן דיין אייגענע חילוקים, המבדיל צווישן וואסער מיט ארענדזש דזשוס, קען נישט טון אזא זאך, ווען דו דערמאנסט א חילוק, מוז עס זיין א חילוק וואס שטייט אין די תורה אליינס. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, סדר הבדלות היכי אומר, וואס איז סדר הבדלות? וואס זענען די חילוקים וואס איך קען דא מאכן? זאגט די גמרא, איך גיי דיר אויפציילן א גאנצע ליסט, המבדיל בין קודש לחול, קענסט זאגן המבדיל בין קודש לחול, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ולהבדיל בין הקודש ובין החול. בין אור לחושך, אויך שטייט אין פסוק, ויבדל אלקים בין האור ובין החושך. בין ישראל לעמים, האב איך אויך א פסוק אויף דעם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. בין יום השביעי לששת ימי המעשה, לכאורה אויף דעם האב איך נישט קיין פסוק. בין טמא לטהור, אויף דעם האב איך אויך א פסוק, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק להבדיל, שפעטער גייט ווייטער סוף פונעם פסוק איז בין הטמא ובין הטהור, בין הים לחרבה, ווייטער אויף דעם, לכאורה האב איך נישט קיין פסוק, בין מים העליונים למים התחתונים, אויף דעם האב איך יא א פסוק, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע. בין כהנים ללוויים וישראלים, און ווייטער אויף דעם האב איך יא, כ'האב א פסוק וואס שטייט בעת ההיא הבדיל ה' את שבט הלוי, און איך האב נאך א פסוק וואס שטייט אין דברי הימים. זאגט די גמרא, וחותם, ווי אזוי ענדיג איך מיין הבדלה? דו האסט מיר יעצט געברענגט א גאנצע ליסט פון זאכן חילוקים וואס איך קען מאכן, יעצט וואס איז די סוף פון די ברכה? אויף דעם זאגט די ברייתא וחותם בסדר בראשית, ברוך אתה ה', סדר בראשית. איך גיי דיך מאכן א הבדלה, איך גיי דיך דערמאנען עס קומט אריין א נייע וואך, איז דערמאן איך די סדר וואס די אייבערשטער האט יעצט געמאכט, וואס יעצט האט אנגעהויבן די אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, אויפן ערשטן טאג, און אויפן צווייטן איז ער געגאנגען מסדר זיין אלע זאכן, צווישן אלע זיבן טעג האט ער דעם, אדער זעקס טעג, האט ער מסדר געווען די גאנצע וועלט. ואחרים אומרים, ביוצר בראשית, ברוך אתה ה', יוצר בראשית, כאילו דו ביסט געווען דער וואס האט באשאפן אויף זונטאג האסטו באשאפן אלע באשעפענישן. על כל פנים דאס הייסט איך מאך הבדלה און איך דערמאן יעצט איז די צייט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די אלע זאכן. רבי יוסי בר יהודה אומר, רבי יוסי ברבי יהודה ער זאגט, חותם מקדש ישראל, אזוי ווי איך ענדיג צו דעם הבדלה, זאג איך ברוך אתה ה' מקדש ישראל, ווייטער דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, פאר וועם האט ער באשאפן וועלט? צו מקדש זיין כלל ישראל, מכל עולמות שברא, דאס הייסט פון די גאנצע וועלט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, האט ער מקדש געווען כלל ישראל, איז פאר דעם פאסט עס ווייטער זאגן מוצאי שבת, דער אייבערשטער גייט יעצט באשאפן די וועלט, דורך די אלע זעקס טעג האט ער באשאפן די וועלט, אבער וועם האט ער מקדש געווען? וועם האט ער וועם האט ער גענומען דאס איז זיין, דאס איז מיינס, דאס איז כלל ישראל. איז אויף דעם פרעגט די גמרא על כל פנים אזוי, ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס דו האסט מיר יעצט געגעבן א כלל, און דו האסט מיר געזאגט די כלל איז זאלסטו וויסן אז דו ווילסט מאכן א חילוק, דו ווילסט ביי דערמאנען ביי הבדלה, ווי למשל המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, מוז עס זיין א זאך וואס ווערט דערמאנט אין פסוקים. אויב אזוי פרעג איך דיך, ואם איתא אז ס'איז אמת די פאקט אז די חילוקים וואס דו דערמאנסט אין הבדלה מוזן ווערן דערמאנט אין א פסוק, אויב אזוי פרעג איך דיר, בין הים לחרבה לא כתיב ביה הבדלה. לכאורה, ס'שטייט נישט דארטן, די חילוק וואס דו זאגסט בין הים לחרבה ווערט נערגעץ נישט דערמאנט אין די תורה. אויב אזוי פרעג איך דיר וויאזוי קענסטו מיר דערמאנען דא אין די ברייתא זאגן די זעקסטע חילוק איז בין הים לחרבה? איין מינוט, ס'ווערט נערגעץ נישט דערמאנט אין די תורה. אלא מאי זעסטו, די כלל וואס דו האסט מיר דא געזאגט אז ס'מוז זיין א זאך וואס ווערט דערמאנט אין די תורה איז נישט אמת. ענטפערט די גמרא ניין, סימא מכאן בין הים לחרבה, זאלסטו וויסן די שורה דארף מען ארויסנעמען, ס'איז טאקע א טעות, בין הים לחרבה ווערט נישט דערמאנט אין די פסוק, אויב אזוי לאמיר דאס ארויסנעמען. פרעגט די גמרא אויב אזוי הכי, אויב אזוי זאל איך דיר פרעגן נאך א קשיא, בין יום השביעי לששת ימי המעשה נמי, ס'איז דא נאך א זאך וואס ווערט דערמאנט דא אין די ברייתא, וואס נישט דא קיין מקור פון דעם אין פסוק, דאס וואס אונז האבן דערמאנט בין יום השביעי לששת ימי המעשה, וואס דאס איז געווען די פערדע חילוק וואס דו האסט געוואלט מאכן, דאס ווערט אויך נישט דערמאנט אין די פסוק, אויב אזוי לכאו' דאס דארף מען אויך ארויסנעמען, און למעשה אונז זעהן מיר דאך מ'זאגט עס יא. ענטפערט די גמרא ניין, מעין חתימה היא, דאס האבן מיר שוין גערעדט אויפן פריערדיגן עמוד, די שורה פון בין יום השביעי לששת ימי המעשה איז נישט נאך א חילוק וואס דו פרובירסט דא צו מאכן, נאר איך זאג המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, איך דארף דאך האבן די חתימה פון די ברכה זאל זיין אזוי ווי די סוף פון די ברכה, איז וויבאלד די סוף פון די ברכה רעדט מען דאך פון די בראשית, פון מעשה בראשית וואס די אייבערשטער האט געמאכט, אויב אזוי ענדיג איך אויך צו בין יום השביעי לששת ימי המעשה. קומט אויס דאס איז פשוט נאכאמאל א חילוק ווייל איך וויל ענדיגן מיין מיין ברכה מעין החתימה. וויבאלד דו ענדיגסט עפעס א זאך וואס האט צו טון מיט די מעשה בראשית, עס איז סודר בראשית, יוצר בראשית, מקדש ישראל, וואס זאל נאר זיין, אבער דו רעדסט א זאך פון יצירה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, זאג איך דיר די זעלבע זאך, בין יום השביעי לששת ימי המעשה די זעקס טעג וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. איז ווייטער דאס איז באמת נישט קיין חילוק וואס איך פרוביר צו דערמאנען איינע פון די ליסטן פון מיינע חילוקים. איי פארוואס ווערט עס דערמאנט דארטן ביי די פערדע, וואלט עס געדארפט זיין דערמאנט אינגאנצן ביים סוף? אויף דעם זאגט דער רשב"ם ביסט גערעכט, איך לייג עס אריין ביי די פערדע, ווייל אויב עסטו נאר זאגן דריי חילוקים, עסטו מוזן זאגן המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, און שפעטער לייג איך אריין טאקע בין יום השביעי לששת ימי המעשה. אבער אויב פלאנסטו צו זאגן די גאנצע ליסט, וועסטו טאקע דאס אראפרוקן און זאגן המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין טמא לטהור, בין מים עליונים למים התחתונים, בין כהנים לוויים וישראלים, און שפעטער בין יום השביעי לששת ימי המעשה. דאס הייסט, וויבאלד דאס איז נאר מעין החתימה, ביסטו גערעכט מוז דאס טאקע ליגן גאנץ אונטן פאר איך זאג ברוך אתה ה'. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, דאס הייסט דו האסט מיר יעצט געזאגט אזוי, זאלסטו וויסן בין הערבים, בין הערבים לחרבה דאס נעם איך ארויס, בין יום השביעי לששת ימי המעשה נעם איך אויכעט ארויס. אויב אזוי פרעג איך דיר, בצר חדא וליכא שבעה, קומט דאך אויס יעצט אז איך האב מער נישט קיין זיבן חילוקים דא, דו האסט מיר דאך געזאגט די מינימום וואס איך מוז מאכן איז כאטשיג זיבן, און דא קומט אויס אז איך האב נאר זעקס. כ'האב המבדיל בין קודש לחול, כ'האב בין אור לחושך, כ'האב בין ישראל לעמים, בין טמא לטהור, בין מים עליונים למים התחתונים, בין כהנים ללוויים וישראלים, אויב אזוי האב איך נאר זעקס חילוקים, און דו האסט מיר דאך געזאגט זעקס אדער דריי אדער זיבן, אבער זעקס איז דאך נישט אהער נישט אהער. ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, כהנים, לוויים וישראלים, תרי מילין נינהו. די לעצטע, די כהנים, לוויים וישראלים, דאס זענען צוויי חילוקים, דאס איז נישט איינס, דאס איז צוויי פארשידענע חילוקים. און ער זאגט אזוי, בין לוויים לישראלים איז איין חילוק, אז ס'איז דא א פסוק אויף דעם דכתיב בעת ההיא הבדיל ה' את שבט הלוי בין הבדיל ה' את שבט הלוי, זעה איך אז ס'דא א חילוק צווישן די לוויים מיט די ישראלים. יעצט בין כהנים ללוויים איז דא נאך א פסוק, דכתיב בני עמרם אהרן ומשה, ויבדל אהרן להקדישו קודש קדשים, אויב אזוי קומט אויס האב איך דא ווייטער זיבן, כ'האב המבדיל בין קודש לחול איז איינס, בין אור לחושך איז צוויי, בין ישראל לעמים איז דריי, בין טהור לטמא, בין טמא לטהור איז פיר, בין מים עליונים למים התחתונים איז פינף, שפעטער איז בין כהנים ללוויים איז זעקס, בין לוויים וישראלים איז די זיבעטע קומט אויס אז איך האב טאקע זיבן. איז פרעגט די גמרא למעשה, מכתם מאי חתים, ווי אזוי ענדיג איך מיין הבדלה? אונז האבן פריער געהאט א מחלוקת, וואס למעשה געפסקנט ווי אזוי ענדיג איך מיין הבדלה? איז רב אמר, רב זאגט, זאלסטו וויסן איך האלט אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה, מקדש ישראל, דו ענדיגסט צו ברוך אתה ה', מקדש ישראל. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, איך האלט מען דארף זאגן המבדיל בין קודש לחול, פארוואס? ווייל איך האלט אזוי ווי שיטת רבנן אין חולין דף כ"ו עמוד ב', דארטן זעה איך אז רבנן האבן געזאגט אז דו האסט א יום טוב מיט א שבת, איז גייסטו זאגן המבדיל בין קודש לקודש, און אזוי ווי רבי יהודה האט שוין דארטן געזאגט מען רעדט דארטן פון סוף פון ברכה, איז זעה איך פון דארטן אז די פסוק ווי אזוי דארף איך ענדיגן מיין הבדלה, מוז עס זיין המבדיל בין קודש לקודש. דאס איז אבער טאמער יום טוב פאלט אויף מוצאי שבת, אבער א נארמאלע יום טוב, אדער א נארמאלער מוצאי שבת, זאג איך דעם ברכה, ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול. דערציילט די גמרא, לייט עליה אביי, אביי האט זיך אויפגערעגט ואיתימא רב יוסף אהא דרב, וואס רב זאגט זאלסטו וויסן מען זאגט מקדש ישראל, אויף דעם האט ער זיך אויפגערעגט, און ווי די מפרשים זאגן א שיינע פשט, איז ווען דו זאגסט מקדש ישראל מוצאי שבת, איז פשט איז דער מוצאי שבת דער זונטאג כאילו, דאס איז דער מקדש ישראל. איז ווער האלט די זונטאג אז דאס איז זייער הייליגע טאג? דאס איז די גוים, די נוצרים, זיי האבן געהאלטן אזוי. איז אז דו גייסט זאגן מוצאי שבת מקדש ישראל, קוקט עס אויס כאילו דו ביסט מסכים, דער זונטאג דאס איז דער מקדש ישראל. שבת, דער, נישט דאס איז דער עיקר, דער עיקר איז זונטאג, דאס איז דער טאג וואס מען דארף האבן מנוחה. איז אז גייסט מיר זאגן מוצאי שבת מקדש ישראל, כאילו ביסטו מסכים צו די נוצרים. פאר דעם נוצט ער אזא לשון לייט עלה, האט זיך אויפגערעגט אויף אים, היתכן זאלסט מיר זאגן אזא זאך, איך זאל זאגן מוצאי שבת מקדש ישראל, דאס קען זיכער נישט זיין. זאגט די גמרא תנא משמיה דרבי יהושע בן חנניה, כל החותם מקדש ישראל והמבדיל בין קודש לחול, מאריכין לו ימיו ושנותיו, ער וועט זוכה זיין נאך דעם פאר אריכות ימים. אבער זאגט די גמרא ניין ולית הלכתא כוותיה, די הלכה איז נישט אזוי, נאר ווען דו ענדיגסט דיין הבדלה זאגסטו אזוי ווי אונז זאגן מיר, ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול.